Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJY matum pen thang niphai ECR ni Difu Medical College and Hospital along kiso kachelangbo matuma phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amhang ketek arni pen pacheton dunsi thesere keronta Pini lake thang niphai ECR ni mate karbi ningkan kimi arni lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amhang ketek arni lo Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM East Karbi Anglong District Committee atumpen pater piponsi Difu Medical College and Hospital along bang parohini sose keso kachelang bo matuma phan thesere keron dampen alang nitum keso keme daprang chia phan aning pathe tikang bang swasai lake aning kanwangta klempon pom lapen un anke ason kachera phekja phan bor I ponpom lapen labang swaja mek lake akapre kadima longta klempon pusi BJYM ameipu G10 bepen pachini pon Bharatiya Janata Yuva Morcha T-Hacken BJYM Ail Penilitum Dak Medical College and Hospital along Tamla Patient Satuma Phan Pini Arni Labangke Assam Chief Minister Akai Dr. Himanta Biswa Sarma Langli Mahangkethek Arni lo Asi Alangli Mahangkethek Arni Pasi tonsi Itum BJYM Atum Dak Patient Atuma Phan Akejoy pen Asap Savet Pustame Kisere Kirona program mate fruit distribution program ni tum tengpon lo bangso a program along penangan patient satum phan almost 200 ne patient satum phan ni tum subsavet pustame rapte kang long lo pen langli tum phan stame tum aning pathe kebang langli tum ta meda prang papu jaglong mangke langli tum ta aning karong la puson dolo pen kangnek lahai thai kang long masini tum ta aning charong lahai si lalu itu munan pen bangke itu ma party pen bangke patient satum phan kera bason tak kaprek ahinda unan bang itu la pusi klem bom bang bom tuneng sitame ni itu food distribution program ke deng la son tak planning sitame panganing kanang sini itu ke deng lo la si la so program ke ladak det la puson tak kali la ola samlong kan itu klem bom lo la dak sitame akan ada Difu along kedo Difu Medical College and Hospital along kami itu chuneng son chuneng stame dengpon lo dan ada doktor mate superintendent stame nang chitong dun an partala nurse atum staff nurse atum alang litum sameng chitong dun dan itu la dak itum Bharatiya Janata Yuva Morcha claim dam rapet bang pu bang pitum pen cerap situ pensi bang swasa bang ke pacun pong